Caan ṭha caan sunglawi a kan pe in nihin ni caan zongah dam tein a kan tontertu kan biakmi kan Pathian a min thiang hlor in um ko seh. Tu bantukin sunglawi tukmi caan nihin ni caan ah hika hin pastor te si u Khrihfabu si hna u nan van ka hoih ve caah hin kai lawm tuk hringhran timi te kha van chim ta ka duh ko. Caan van i pek van i hoih timi a har ngaingai. Sihmanhsehlaw tu bantukin caan te tawk tuk lakah mah siaherh bia Khrihfabu ca saduhthah bia tampi chim ding um ko hmanh sehlaw na um lai le kal lai hei si cu tiah nan van ka ti la caan nan ka pek lawng si lo ya caan a tawi ngai ya mi hi nazi pahnih ah dih ding si lo maw tiah pastor pa ka van hal le a si ko a ka ti ya tu cu nazi hlei khat 12 le cheu lawng pei si rih hi ka ti le na duh zat in chim kan ti le cucaah cun caan vialte kan fit dih ti si le nan ṭhut khawh le ṭhut khawh lo bak in ṭhu la ka chim la ti hau cang ti le kai lawm tuk hringhran. A pahnihnak ah hika hin kipte nu le pa zong kan hmuh hna le ka khuaruahhar tuk ka van in hmuh hna le ka lau tuk ah ya mi hi hika hmun i caan ka hmannak te a pei nan mah zong nan van i nan rak he kai ton hi ka ti le a ngaih zong ka van in ngai hna kan hmuh lonak hna zong sau ka van in ton hna le kai lawm tuk timi te kha van chim ka duh i Malay ah hin ai kom ngai in a um ṭimi pathum kan um le keimah le sang ukpa le chumchum hi a si. Khoika thla tu kha chuah e van ṭha na pa chuah e um ko hi ka van palh ve cang hi chumchum hi kan si le kan nih pathum hi hmun khat ah Malaysia han a kum deng kan um ṭi hna kan um ṭi hna le kan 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 kum zong ha van i rual nawn kan duhmi zong hi ai rual nawn le kan i kom kho ngai hna le kan i daw ngai i nihin tiang ai daw pengmi cu kanmah pathum hi kan si ko la tiah ka ti le anih kha Malay kan um chung khan a tlung le vai ah England lei han a rak ra i kan i hmuh ton lonak zong a sau ngai a langhlat hin London a ra duhmi paoh nih hin khuazei maw thil theipi bang hin an hong an ka chawnh lengmang pastor te zong a dangdang zong nih khin London lei kal duhmi paoh cu chumchum le kawilai an um le anmah pahnih paoh hi ka zulhter tawn hna le a donghnak cun nai kan nu bu pawl England London i chawh ding kha cu rian kan off kho ti lo a lungre thei tuk le van ṭha te unau nih an zulh ko hna la mi a ra mi an zulh lengmang ko hna ti van ṭha te unau cu Lai holh an thiam maw ka ti le an thiam ko ti le ma cu cu khika ram chuak mi ah Laimi an van phah khan van ṭha nanmah rual an um maw tiah ka ti hna le keimah hi kan si ko tiah an ti le hawi dang khi ka khin cun Laimi hawi dang tampi zong an um rua lo anmah rual an unau rual te an si natein a nu le pa nih Lai holh thiam taktak in an cawnpiak hna le an unau rual tein hla zong an van sakmi ka van hmuh tikah khan ya mi hi a nu le pa hi an men ṭung lo khi ram ah fale hi tluk in Lai holh le Lai hla le ringawn zong a thiamtermi hna hi ka ti le nihin ni caan thengte zong ah hin kanmah zong kan van i tong kho ve le kai lawm tuk timi te ka van chim ka duh le zei dangdang lawmhnak tu kha cu Khrihfabu nih khan an chim dih ko cang le ka hrawh piak dih sual hna la sine selaw nihin ni caan hi Pathian nih damnak he lam kan hruai selaw thawngṭha van luh hlan te van chim ka duhmi cu hmaizarh ning ni khi kanmah a kan dongtu kan pastor kan pastor pakhat le kan EP kan ti le kan executive pastor Reverend John Zathleng le kan chairman pa kan kanmah don ding in a van ra ding an si le hmaizarh zarh pani zong hi ka hin caan nan van pek hna nan caan zarh hnih chung bak kan in chuh hna kan i lawm taktak a si. Bawipa nih damnak he lam kan hruai sehlaw kan vanlawng delay le zei dangdang a um lo a si si ah khan cun thla ni 11 hmai zarh zarh nolh ni hnih ni khi zinglei nazi 10 le cheu in Billion Airport khin ai thawh ding kan si le karlak tete zongah vai ah cun caan hna nan neih cun hong kan leng kai te u a thlah zong rak kan thlah te u timi kha hmaizarh lei cu caan hna tam sual ah chimnak caan zong kha um lai lo caah khan a sawm zong ka van in sawm hna. Siangrem nu te in khi zarhpini zan khin cun nikhat ni zan khin cun riak usih law kan ti pah le mikhet khin siangrem nu te in tu khin kan inn kha a si lai cang caah khan khi ka lei tu khin kan i thawh te la le kumpi khoi Denmark hi kum 2004 February ah kan rak pha i kumpi kum 22 chung kan um cang tinak si ti 23 chung kan lut cang hi ka hin kan phak ṭi hawi simi zong tampi kan um hna i Denmark sau nawn te kan van um hnu i khika i zero i vai thok ding khi cu kan ca hin a har ngaingai ko. Asina belten thla kan cam lengmang mi a si caah Bawipa nih hin a rian chungah kan nupa te cun pei kan i phum ve cu Bawipa nih a ṭha a rem a herh a tinak hmun ah teh kan kal ko la, kan ṭhut kan dir ko la ti tu in khika hmun khi kal ding kan i timhnak si le taksa lei cun kan zat ngaingai ko. Sihmanhsehlaw hika hin thla nan kan campiak lengmang bantukin hmailei zongah thlacamnak ah rak kan philh hrimhrim hlah u. Pathian zaangfahnak in hika rammi kan si ve cang. cang. I cucaah cun hika hin van kir ṭhan ṭhiamṭhiam kha a hau te ko la. Kawlram va kir duh zongah Kawlram mi cu kan si ti lo cu teh Denmark mi cu pei kan si cang cu. I khika khan caan zeimawzat kan van hmang lai i Bawipa nih caan a za cang a ti si ahcun hika hmun lei zong hi a van kir kho ṭhan zong kan si ko la thlacamnak tu in i philh hna hlah usih. Hika kan um chung nan kan dawtnak cungah kan i lawm. Bawipa tu nih a kan na kan dawtnak let 30 let 60 let 100 in thluachuahnak in pe ko hna seh timi te kha van chim ka duh. Ma cu khawh cun tutan kan van i thawh lai ding tikah hin nan van theih bantukin kan i timhtuahnak hi a sau ngai. Zeicah ti si ahcun rianṭuan sawsawh khan kan kal lo. Rianṭuan sawsawh i kan kal lo. Khika ram sinak kha permanent state kha kan lak caah khan permanent state kan sok tikah khan khika anmah ram chung zongah hin green card van lak tiktak permanent state van sok taktak ah hin cun kum li kum nga deuh hi a rau ti kha si kaw. A zei si hmanh ah nan chungkhur khar te nan rat khawhnak ding a si si ah khan cun a caan pek deuh zong a poi lo, kan hngah deuh zongah a poi lo, caan saupi kan pek zongah a tlamtlinnak kha biapi ko ti an ti caah khan kan chungkhar te khan permanent state tu kha kan lak caah khan kha caah khan green card hi kum li hrawng hrang hi cu a tlawm lei ah khan a rau ti si le cucaah cun caan sau ngai te kan van hngak. Caan sau ngai te kan van hngah karlak ah hin kan fale zong hi an sianginn kai kha a van i thleng thluahmah i green card an kan pek tikah hin kan chung tein kan van kal la kan van ti tikah khan ngakchia siang kainak kha a van i laklawh ngai cang. An university kainak zong kha ai laklawh dih cang. Khika hmun ah khan a thar in entrance kha cu phit a hau lo na te khan ca kha subject kha extra in lak a hau mi pawl an um. Ma cu khawh cun zeidah an pom, zeidah an pom lo hei ti bantuk tete kha um. An duhmi line zong kha an lut kho lai ma lut kho lo hei ti pawl kha a karlak ah phun tampi kha um caah khan a zei si hmanh ah Monica le Victor nih hika hin university cu van kai phot ta ko usih law hi kan kai chung hin a lam zong hi tam deuh in kan van hawl lai le chi sining um te ko la tiah kan ti caah khan an nih tu hi an siang kha kan van hlat deuh kho lo vung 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 van ti awk kha thil kha ṭhat lo caah khan hika hin an nih unau tu hi cu an van um chung lai. Monica pa hi kei tu hi cu khika ka va phak ah khin cun Khrihfabu ngan kan ti cu luhchuah ka herh ngai te lai i cucaah cun ka van lutchuak kho tuk lai lo. Sina belte Monica pa tu hi cu a fale hi ka hin caan zeimawzat an van um chung hi cu a van ve le vat lengmang a hau hna lai i anih tu hi a van i lehlang pah lengmang te lai. I hika hin a zei si paoh ah hika hin mi zong kan si hna lo ka hi mi tlawmte kan si hna, ai thei dih kan si hna, ai daw dih kan si hna le cucaah cun nanmah le nan fale bantuk zong rak kan zohpiak hna u law sik an herh ahcun rak kan sik piak u, chimh cawnpiak an herh ahcun rak kan chimh cawnpiak u law cutete cun rak kan rak kan nanmah nan fanau bantuk te khan rak kan zohpiak hna u law hika nanmah nan Khrihfabu chungtel te pen si ko cun nanmah nan fa cio an si ko. Cucaah cun nanmah nih a ṭha bik nan tin rak kan zohkhenh piak ko hna u timi te zong kha nihin ni caan hi caan ṭha si ko tiah ka ti le mah cu te zong cu van chim ka duh ko. Caan caan ah cun mino an si, ngakchia an si tikah khin zei kan ti lai, nu le pa um lo cu a harnak tete zong tampi um ko lai. Sina belte nan hmurka tu rak kan tamh piak hna u law an lu an chuah te ah zei kan ti la lumsa te tu in cu hlan zong ah nan kan don piak le nan kan dawt piak hna bantukin rak kan dawt piak ko hna u law timi kha hika hin ka biacah ka van in duh ko hna. Victor hi Aarhus ah a um lai. Peter le Philip le tiin inn an hlang le khika khan um an i tim. Monica tu cu Olbo ah khin mati khin ṭhut dir ca ai tim ko le caan tete ah ni sunglawi tete hna maw zei bantuk tete hna man neih caan zongah rak kan cut thlam piak te ko hna u law timi kha hika hin ka van in sawm duh hna. Monica pa zong nihin hi van rat a duh ngai asina belte NCC ah khan thawngṭha chim ca nan pek ve caah khan ah na kal lai sele nan nupa nan rat khawh lo hmanh nangmah tal cu van ra ko ti an ti le sine lo hme maw ti a ti le amah lawng kha tuzing ah khan a vai thawh ve i ani kha khika lei khan caan a hman caah khan hin hi kan sin i an van rat khawh lo nak si. Monica le Victor zong hi van um hna sehlaw ka duh ngai asina belte ECV ah khan an kal caah khan zeidang sin ha sehlaw ka thlauh hna hnga Pathian bia a si ca tu ah khan va kal ko ne u tiah ka tin hal atu hi an nih kha ECV ah caan an hmang le zeisi hmanh ah hmaizarh tu ah damte tu in a thar in kan i tong ṭhan te ko hna la timi zong kha van chim ka duh le cu vial cu ka biacah duhmi le bia kan cah duhmi hna ka fale kong he pehtlai in siseh ka lunglawmhnak siseh van chim ka duh ko. Ma cun a hlei in caan zeimawzat chung Khrihfabu ngei huaha lo hin ka um kei hi hika i van luh tiah le luh awk ka ṭha fawn lo khika lei member le ka si hoi mati hin karlak thlak in ka um sina belte nan sinah tlumtla tein ka hong i pum lengmang ka hong ṭhu dir lengmang a hlei in nan chairman nu hi Alen hi ka ka thangṭhat ngaimi cu. program pakhat khat nan nei paoh ah hin ca hi a ka kuat rak ra ve rak i tel ve zei thlen na tuah na um maw tiah ka ti le na um le um lo zong hi kan in thei lo tiah ti hika hin nan pastor te pahnih an si zongah program te nan nei ah hin rak ra ve hi rak kan hrawng ve rak um ve rak ei ve an ka ti le ṭukṭak program tete nan nei paoh hin nan van ka sawm lengmang nan van ka cut hlam lengmang cu cung hrimhrim ah khin a hlei in kai lawm zeicah ti si ahcun thla thlaphang lo tein hei ti ko si ti thlakam lo tein herhnak poah nan ka dirkamh le nan ka cuthlammi cungah kai lawm tuk timi te kha hika hin van chim ka duh ko. Denmark ram kan um chungah kan i lawm, kan hna a ngam, kanmah khua, kanmah ram, kanmah holh bantukin kan um. Asinain belte na tu cu ramthar ahcun kan va panh ve hoi cang la le ramthar ahcun zei cu dah kan va lawh te la. Monica pa le bang cu an motor mongh kong a ruah khan a ri cang. Vai ahcun an luh a chuah kong van ruah khan a ri cang ka celh ti lo ti sela tu hi a inn fim zong a duh ti lo a thilri bil zong duh ti lo le ami rak ra ka ti le ami ka rak ra na na he na pasang thil hi tim ka ti le suitcase ka chuah piak le a pasang thil cu duh na lo kan chuah ter la tim di la tim piak di a ihnak kha kan hlonh lan ti le siangrem pa le vai nih ramte nih an hlonh kho lo hmaizarh ah ma cu cu a si kho lo hmaizarh ah ka kal lai nan ka hlonh piak te la ti hna le a ihkhun pi cu tu tiang ai toh rih ko cuticun kan um ko zei si hmanh ah kan i lawm timi tu kha sau ngai te cang le van ma kha kha sau nawn te van chim ta ka duh ko asine sisi ahcun Pathian bia kan lut hna lai i nihin ah Pathian bia i ruah ṭin hna siu ti ka duhmi Bible ca ka khen an van tar bantukin dawtnak timi tlangtar he pehtlai in Pathian bia hika hin Bible kai thimmi hmunkhat ah kan van rel ṭi hna lai i cathiang ai kenmi nan zate van rel rak kau cio te u law hmunkhat ah kan ka rak keimah nih athang ka rel la le rak rel ve cio la tiah kan sawm hna. Korin kuat khat dal 13 cang nga in cang riat tiang ka van rel lai. Dawtnak cu Caang linak in ka van rel la mu zaangfahnak tein caang nganak ka ti natein dawtnak cu thlachiat a ruat i mi cungah zaangfahnak a ngei. Dawtnak cu a nah a chuak lo, a lung a puam lo i aa phorhlaw lo. Dawtnak cu tlabulbal in khua a sa lo i amah zawn lawng aa ruat lo. A thin a tawi lo, palhnak kha aa cinken peng lo. Dawtnak cu midang sualnak cungah khan diriam in a um lo. Biatak tu ah khan aa lawm. Dawtnak cu a lung a dong bal lo. Zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i a thin a fual. Dawtnak cu dongh a thiam lo. 13 hleithumnak ka van rel rih lai. A hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu hna cu zumhnak le ruahchannak le dawtnak an si. Cu hna lak i a ngan bik cu dawtnak a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Bawipa hmaiah kan kun ta hna lai. A liannganmi Pathian, Bawipa, kan i lawm tuk, na min thiang thangṭhat in um ko seh. Nihin ni caan zongah na bia i ruah kho le i hrawm kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan serpiak caah na sinah lunglawmhnak bia kan chim. A chimtu cu Bawipa, keimah minung menmen ka si ko. Sihmanhsehlaw Bawipa, na sin i ka hmuhmi na bia hi tlawttlau lo tein na mi na fale hna lakah a phanh khawh nakhnga ding caah nangmah nih kannih karlak ah na Thiang Thlarau in rian ṭuan ṭhan rih ko. Kan nunnak kan chim hnga ding na kut cak chung kan in chanh. Thiang Thlarau nangmah nih hmunhma run la law nangmah nih a ṭha bik na ti ning in pumpak cio kan nunnak ah thlaw kan chuahpiak ko. Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah zaangfah nawl in thla ka cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Minung vialte nih hin kan duh bikmi cu kan hlam bikmi hi zeidah a si ti si ahcun dawtnak hi a si ko. Minung a simi paohpaoh nih dawtnak a duh lomi kan um lo. Dawtnak hi kan duh dih. Zei bantuk khi a hrut a hrut a nga ko tiah kan ti, a lung a fim lo tiah kan timi hmanh nih khin dawtnak hi an duh. Macun zuri sa ai kan ti khi zeihmanh a hngal lo hi a thei lo hi tiah a ril ko hi tiah kan timi minung hmanh nih hin dawtnak timi hi an rak duh, dawtnak timi hi an hlam viar. Cucaah cun minung vialte nih kan herh bikmi le cu loin kan um khawh lomi kan nunnak ah kan hlam bikmi cu hika hin kan tlang kan van i tarmi dawtnak hi a si ko. Dawtnak hi man a nei a man a fak maw cawk a hau maw tiah kan ti le khuaruahhar simi cu minung vialte nih kan herh bikmi um lo awk a ṭhalomi dawtnak a si natein man pek a hau lomi a si. A man a fak man a man a fak maw ti cun a fak taktak. Asina belte man pek a hau maw ti cun man pek bak a hau lo. Fangkhat zong a hau lo. Nga mu zong tamat zong hika cun pia nga hei ti ko si mu pia nga hi a fat bik caah pia khat zong a dih lomi a si. Cu tluk cun man pek a hau lo, a man a fak tak nain man a um lomi, mi vialte nih kan herh bikmi, mi vialte kan nunnak a biapi bikmi, mi vialte nih kan ngeih dihmi a si. Asina belte in kan i pe kho maw ti cun dawtnak pek hi kan i harh bakmi a si hoi. Khuaruahhar ngaingai hi a si. Cathiang nih an kan cawnpiakmi cu zeidah a si ti cun van le vawlei karlak ah hin a hmunmi zeihmanh a um lo ti. A hmunmi zeihmanh a um lo ti. Atu hin zoh ko law hi tluk i inn ṭha ṭha nan sakmi hi nan biakinn nan remh le leiba zeizah dek nan neih tu hi ruak bak ka thei lo mu. Nan leiba hi zeizah remruam dak a hei si rih hnga le kum zeizah dek nan hei cham hnga. Hi tluk bak hin nan biakinn a ṭha a ngan leiba tampi nan pe na tein a hmun lai maw ti cun a hmun la lo. Hi nan biakinn pi zong hi a ciam ko lai. Ka dawt e, ka dawt, ka dawt tiah kan i ti le David pa le nai hrawnghrang cu David nu i dawtnak ko hi Monica pa nih hin ka sermon lengmang ko seh law ma cu cu kan hnung hrawnghrang i a ka sermon hnawh lengmang cu Iang Mawi nu le pa dawtnak kha si. Iang Mawi nu nih kan pa cu a ke ka ṭawl ko ti kha si le CMC kan um lio han CMC pa paohpaoh an buai viar ka ṭawl ah khan. Acu ke ṭawl cu a hau lo Denmark ram ah tiah ka ti le Iang Mawi nu cu an pa zong a ke a ṭawl ko ti kha si zeitluk retheih zong ah hin a ka neng kho tuk acu na mi na mit ah chun cu na duh le va kal in ṭawl seh ka ti. Atu hi ka hrawnghrang hin nan sinah khua ka van sa la ka van lut chuak ciammam la David nu le pa dawtnak Sakalo maw ka dawt ka dawt an i tinak nai ah David pa nih an nu a dawtnak le an nu he an i dawtnak kong kha van chim ciammam ko seh la thideng zong khan kan hei ni cu mu kha van tuak ko hmanh ula hi tluk hin pakhat le pakhat kan i daw kan i daw tiah kan ti na tein na pawngkam kha van zoh law a hmunmi minung an um la lo maw tiah ti law ahohmanh an hmun la lo kan caan hi khuaruahhar a si nai hrawnghrang Denmark cu thih lo kan tong ngai i ngaihchiatnak kan tong ngai i ram chungah thih lo pathum bak kan i pe hei ti ko usih la ti atu summer hlan bak ah hin ngaihchia taktak a si. A donghnak cem ngaihchiatnak kan ton cu Suilen nu kha a si i Suilen nu nih an kan liam tak tikah hin ngaih hi a chia ngai ngai nai te kha Khrihfabu ah cun kan va kai i Suilen nu a van bau ruangmang tikah khan ka thinlung ah um ngaimi cu zeidah a si ti si ahcun Suilen nu hi nuhmei a si kaw a fale tete zong ngakṭah in an um kaw dawt ning tluk in kan daw maw chawnh ning tluk in kan chawn maw timi hi ka thinlung ah hin keimah le keimah hi biahalnak hi a rak ra ngai. Aw minung hi kan pawngkam minung hi dawt caan te hi a rak um le a caan te timi lak i kan rak dawt manh lomi hna hi kan nunnak ah hin pei thladem bangin an kan dawitu ah hin a rak can hi tiah nai i Suilian nu kong he pehtlai in ka van i fian ngaingai mi a si. Atu zong hin ran zan ke khin vuk ti ka van i hloh caan ah khin ka thinlung a rak ra mi cu Suilian nu hi dawt ning tluk in kan rak daw maw a fale hi zeithla an lawh hnga ngakṭah te nu le pa ngei lo in hi ka ram i an van ṭhut dir ning hi ti khi a fahniang te ka hei ruah kan kan hnung hrawng hi cu ka ruat ngai. Cu ve bantuk cun nihin ni caan ah hin kan pawngkam i ummi hi van zoh tuah hna usih law aho tal an hmun la maw te cun ahohmanh a hmunmi an um lo. Nihin ah ka dawt e ka dawt e tiah kan timi kan nupi le zong hi an hmun lo. Ka dawt tuk e tiah kan timi kan pasal le zong hi an hmun lo. Kan fanu le hna zong kan fapa le hna zong hawikom dawt kan ti Khrihfabu chung zong hin kan ṭhu hna le nihin ah hika i a ummi thil vialte minung in siseh ṭhutdenh cabuai in siseh mei in siseh kan pulpit in siseh hi kan innpi a million in nan cawkmi innpi zong hi siseh a hmun maw ti cun zeihmanh hi a hmunmi pakhat hmanh an um lo. Cathiang nih a kan timi cu a hmun zungzalmi thil pathum an um le a ti. Cu hna cu kan zumhnak, zumhnak Pathian kan zumhnak lawng hi a hmun la le. Ma cu khawh cun zeidah a hmun lai ti cun kan i ruahchanmi thil hi a hmun la. Kan i ruahchannak cu Khrih kan ton tik tu ah khin a vai fun te lai. Cu kan i zumhnak le cu kan i ruahchannak cu Khrih kan ton tikah khin a va dong te lai. Sinain belte cu zong i a va dong thiam ti lo dingmi cu zeidah a si ti cun dawtnak a si ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Van le vawlei le a chung ummi thilri vialte an lo dih lai, a hmunmi zeihmanh an um lo. Van kan phak tikah khin kan zumhnak le kan i ruahchanmi thil zong Khrih kan ton tikah cun a hmun la lo. Sinabelte a hmun zungzal dingmi cu dawtnak a si lo. Cu dawtnak hmanh ah cun a ngan cu vialte pathum hna lak hmanh ah cun a ngan bikmi cu dawtnak a si ti. Pathian kan dawtnak hi van kan phanh tiang dawh a hmunh lai cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu vialte lak i a ngan bikmi cu dawtnak a si ti a ti. Pathian bia hmanh nih a kan tahchunh piakmi dawtnak a ngan bikmi, a man a fak bikmi, nihin ni han man pek lo tein nun chungah hin tuah khawh ding hi Bawipa nih kan hmaika an kan chiah piakmi a si timi hi biahmaiṭhi ah hin van chim ka duhmi a si. Galati dal ruk caang sarih in caang hranak tiangah khin zeidah kan hmuh ti si si ahcun ka van tlawmpal te a zapi te ka van rel khawh lo hmanh ah tlawmpal tein van rel ta ning law. Galati dal ruk caang sarih in nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. A pumsa duhnak lo ah atu ahcun thihnak kha a zun lai. Thlarau lo ah atu ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah u sih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai. Cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam u sih law zumhnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun hna u sih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hika hin Galati chungah a kan cawnpiakmi cu zeidah a si ti si ahcun nanmah le nanmah hi i hleng hlah u tiah a ti. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai tiah a ti. Cucaah cun nihin ni ah kan tuahmi tuh timi cu kan tuahmi thil paoh khi Pathian bia nih a chim duhmi a si. Nangmah le a caan ahcun kanmah le kanmah khi kan i thleng ngai cu ti. Zeidah kan i hlen ti cun keimah le keimah kai hlen dan ka van in chim ta hmanh hna lai mu. Ah ka bat deuh cun ah thaizing ah ka cam te ko la ka ti. Tuzan cu kanmah chungkhur khar ca lawng si rih ko seh. Tuzan cu ihnak la ihnak thlacam lawng si rih ko seh thaizing ah ka cam te ko lai ka ti. Thaizing ah ka tuah te ko lai tiah ka ti le thaizing a van phan le ka tuah maw ti cun ka tuah hlei lo. Zeidah si keimah le keimah kai hleng. Thaizing ah ka rel te ko lai, thaizing ah ka tuah te ko la ka ti le thaizing thaizing ka hngahnak ah zeidah a cang? A dong ciammam le a donghnak cun huam lo nih a ka tlak ciammam le ka tuah hleimi khi a um ti lo. Cucaah cun nanmah le nanmah kha i hleng hlah u tiah a ti. Kanmah le kanmah hi dawh kan i hlen khawh tuk tawn cu Pathian hlen cu chim hlah. Mi nih Pathian nangmah nanmah le nanmah cu i hleng kho hlah. Mi nih kanmah le kanmah cu kan i hleng kho lai men lai na tein Pathian cu ahohmanh nan hleng kho lo tiah a ti. Cucaah cun na tuhmi cu na zun ko lai ti an kan ti. Laimi cu thlaici a tuhmi lawngte kan si. Thlai a tuhmi lawngte kan si. Denmark le bang cu thlai kan tuh le nihi atu atu hrawnghrang le bang cu na thlai zeidah a lawh tiah kan i ti le kan dum kan i zoh piak. Kei ka thlai cu van zoh ko hmanh u tiah kan ti le video kan van thlak le kha van tuah hmanh u kan Facebook post hmanh hi a hei ṭhat khawh ning. Tlawmpal ah an thur an van post le ai a ṭhat khawh ning cu na zuar maw kan ti le ca kan hei kua hna cu mu kan cawk ve la kan i ti hna cu mu. Kha kha tluk i thlai ṭha a chuah khawh nak hnga ding caah khan kha thlai cingtu nih khan zeidah a tuah ti cu kan hngalh dihmi a si ko cu mu. Denmark labang ah hin na tuhmi cu na zun ko la timi a bia hi a khet a kheng khung ko lo maw ti ka ruahmi cu kan vulei hi a si. US te hna khan cun hitin an tu le an vulei cu ṭha kaw a lum kaw lung le lung karlak i an hmaihrem a tlaimi hna hei ṭhat khawh ning an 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 phui hna a ṭhat ning an an thun hna hi keimah ngaw ngaw hi tia tia bak hin hi tluk a thau ve mi mu tia tia bak hin borh bak hin daw an thurkung hna hi a um ko cu an vulei a ṭhat caah khin a si. Sina belte in hika Denmark ram ah hin hi Bible nih hin a kan fianh khun ko rua, a fiang khun ko rua tiah ka ruahmi cu van tuah ko law kan vulei hi khap khat si ko lo ma cu khap khat hrawng kiu khat cu chim hlah khap khat hrawng kan van cawh ah pei a cheu vulei le bang cu thase lawng te si ko hi si ko lo maw thase lawng te si le ya hika Denmark vawlei kan i rinh ṭung lo thlai kan cin tikah khin zeidah kan tuah? Non kan va cawk cu. Kan non a cawkmi hmanh hi a man a hei tam ning. Non kan van cawk le non kan phah dih cikcek cu. Kha non kan phah lawng kha a za maw? Za hlah i zeidah kan tuah rih? Non kan phah rih kan cinmi he tiah ti kan toih rih. A ti kan toihmi thlau a van kheu khan hitin um ko seh tiah kan tuah maw? Ti nemmam hlah. Zeidah kan tuah ṭhan? Cu thlai a van kheu le a pawngkam i hnawmtam a simi belh pawl kha pei he tiah kan phawi kan lak le kan hlonh ciammam le he tiah ṭha tein kan cawh vuat. Kan cawh vuat lawng a za maw? Za rih hlah. Van ṭha deuh seh ti le bang cun non kan van pek ṭhan. He tiah pei kan van thlop bul hnu lawngah khan ei awk a tlakmi thlai ah atu hi a van i chuah ko hi. Mai an hna kan ei khawh, an thur hna, an thur hna le bang kha van tuah ko ca atu cu nan van pauh cang lai ti ko si. Sung sung pi nih a pauh le an thur cin dan kha he tiah plastic in a tuam. Van tuam hmanh u sung sung pi nih an thur a cin ka te kha ka thinlung an mitthlam an atu i a van cuang ngai. An thur a cin ah khan an thur ei khawh man ṭung lo a van cing le zeithla tuah plastic in a tuam a khuh peng. A on zong a ong lo hi can hrawnghrang a van si khan a on a za an ti le zingka an rak ra le ni a linh siling ah an van on zan lei ah an van khar aya a rian a hei tam tuk ning khi an thur so khat si ko hei ti ko si an thur so khat so khawh nak hnga ding ca a rian a hei tam khawh tuk ning cu khuaruahhar a si cu vialte hnu lawng ah pei atu ah buti te hna kan ei khawh si ko lo maw? An fangkha te hna, hmaihrem te hna kan ei khawh cu. Ka hei chim duhmi cu kha thlai kan ei khawh nak hnga ding ca khan a yin kan saihmi hi a tam tuk ning cu khuaruahhar bak a si. Thla zeizah remruam dah na rauh? Cu hnu lawng ah cun pei ṭha tein na ei khawh ve ko cu. Cucaah cun thlaici mi nih a tuhmi cu a zun ko la a ti tikah hin nang le kei ca Denmark ummi ah hin cun kan i fiang khun. Zei ruangah kan tuhmi te kha kan zun i kan ei la thaw tein kan ei khawh. Ṭha te i kan thup bul ahcun ṭha tein kan ei khawh. Sina belte in a tha thumi le bang kha cu ei awk zong nan ngei lem lo kha. Mi dum dawh khi au dum thla za nga tiah keimah bangin he tiah khabau lun hrawnghrang kha nan i chok ve ko kha. A si ka lo maw? Ei awk nan ngei ve bak lo kha. Dum ngei lo mi cu zei ti awk a ṭha lo. David Ling nu te dum ah kan kal ciammam cu David Ling nu dum ti awk pakhat man a um lo. Ya David Ling pa hi tin man a fel ka ti. Atu lawng pai na fel kan hngalh ko hi ka ti la a bu ti la amah in a hei zam tar ning cu. Zing zan ah an David Ling nu nih zing zan ah khalawng te kha a tuah ka lawm he maw ti. A va tuam mai lengmang ko rua kha van tuak hmanh u. Cucu te cu zei ruang thla tam nawn ten chim ka duh ti si ahcun i fiang u siu ti kha ka duh caah si. Kan thinlung ah caam seh. Thlai nan tongh paoh ah hin nihin ni ka bia chimmi te hin nan thinlung ah caam seh ti ka duh caah khan sau nawn te ka van lakmi kha si. Zoh hmanh u, thlai cu kan tuh le cangka ten kan ei bal lo. Kan van tuh le a process a um le cu khawh cun a ṭha le kan zohkhenh a ṭhat bantuk tein kan ei ve. Cucaah cun zeitindah a tanglei ah khan a van ti ṭhan ka la ti nih cucaah cun ṭhatnak tuah hi ba hlah u. Ṭhatnak tuah hi ba hlah u. Lungdong lo tein tuah ko u. A caan a phak tikah cun nan ei ve te lai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cu bia hoih cun van lak ka duhmi cu zeidah thlaici tuh le dawtnak cu ai, ai pehtlai tiah nan ka ti men la. Ai pehtlaihnak cu matihin a si. Dawtnak thlaici hi tuh ko hna u siu ti hi a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuh ko tuah hna u siu. Kan tuh lengmang kan tuh lengmang ko ahcun a donghnak ahcun a theitlai kan ei caan hi a phan hrimhrim lai. Pathian bia a si. Nihin ni ah hin zeidah na tuh? Nihin ni hin na chungkhur khar ah zeidah na tuh? Nihin ni ah hin na chungkhur khar le na nupi le na fale cu chim rih hlah. Nangmah na nunnak ah hin zeidah na tuh? Na nunnak hin aipuannak khi mi cung ziar ngaihnak, ṭhatlonak, khuakhannak lawngte na tuh ko a si si ahcun a caan a pha lai, na zun hrimhrim lai. Nihin na zun lo ruangah hin na biachim za lawng tuk hlah seh. Nihin na chungkhur khar i a tlun, a tlun rih lo caah hin zalong tuk in mi caah ṭhatlonak khua khang hlah. Nihin ah na fanu na fapa nih a zun rih lo caah nangmah nih na zun rih lo caah hin midang hlen thawinak le ziar ngaihnak in cawlcang tuah hlah. Khua khang hlah, lairel hna hlah u siu. Zei ruangah Pathian bia a si. Na tuhmi cu na zun lai tiah a ti. Cucaah cun minung nih cun ti kan philh cu kan hnung zarh ah khan atu hi zarh khat chung kan buai ngai le nai hrawng cu kan atu hi ka ih huaha lonak hi a sau tuk cang. Ka mitthli lawng hi a tla cang. Ka ih huaha lo tuk nak ah hin ka mit zong hi a cawng rua dah ka ti. Ka vah vaihnak hi a sau ngai cang le. Nai hrawnghrang cu hi Siangremnu le Ngunte hi an baat tuk ah hin Siangremnu le bang cu nai kha nizan kha capo ka van in chim ta hna la mu a lin pah ṭung ai. Nizan kha buti chuang tiah kan ti le buti a chuang le an inn ah ka va kal le piat kha rak i can le a rak um lo le Siangremnu hi khoi ka thlah kal hnga ka ti ka lau. Siangremnu, Siangremnu ka ti a innpi ka zoh, a coka ka zoh, a inn paw vialte ka au lengmang le a um ti lo. Zeithla a tuah hnga mi khoi ka thlah mah lawng ah va vei hnga ka ti ka lungre thei tu phone ka van chon cu ramte he dawr ah kan kal ah ka ti sa kan caw ah ka ti le ele ka ti le ka hna khe ngam ka hei chim duhmi cu tu hi nai hrawnghrang hi kan buai tuk le hi vai ngunte le siangram nu le bang cu um awk ka thiam hna lo sang uk nu le bang cu rawl ka chuanter chel hna thil ka timhter chel hna ka hlonhter chel hna nizan zong kha thlalangawng kan hnawt ciammam le Jenica nu cu a kut kha a van i hruk ciammam le a van ra le kan coka kha hi teten a van tong cu hika hi an hawp man te ka duah na um dan cu vai na lo ka ti cu hrawnghrang cun a si le tu hi vai ah cun ka mawmang pah lo pi hin ka um le ra che chui pi hin ka um le nai hrawnghrang cu a lin pah hoi ciammam le i ti bia chim zong hin ka mitthli hi tla peng le ka hmai zong hi cer cur pi hin a um peng le ka ruah ngaimi cu zeidah a si ti si si ahcun kan innchung thilri kha an van thianh kan thil kha kan van tim le hlonh ding a hei tam tuk ning hi khuaruahhar a si. Hlonh ding a tam hlan ah khan cun kan inn khal hlan i a rak rami nih cun ah Monica nu cu thil fim na thiam na inn na thiang an hei ka ti cu. Na inn a fa te na ten na thil cu hriphrap ten na chiah le na inn chung lu a nuam na thianghlim an hei ka ti le kha khan kai ruah ngai cu aw. Kha khan kai ruah ngai le atu cu inn cu an van ka thenhpi ciammam le ka van chim cu. Nizan le bang cu Chin Chin le vei nih Bawi Lian Thawng nu le Ngunte nih inn leng lei ka inn leng lei varanda lei kan ihnak khan le varanda lei thlal ong kha thianh ko hna seh nan dih bal lo maw ka ti hna le anmah tu cu ka va thah deng hna. Zeithlam hi hi hachoih in hachoih in choih nan tim hasar bantukin zeithla ṭawl in ṭawl nan tim ka ti hna le a rak nuamh tuk tikah khan a kuan choihnak khan ai nuamh tuk ning cu chun ni bak an tla deng ko. Cu hlan cun David nu kha rak ra le thil kha kan bawm hna ti si le Sang uk nu le Ngun te le Siangram nu cu a zarh hrawng hrang hi Monica nu te na thil kan tim nan ti peng le zeithla nan tuah khoimi an in thil an tim ṭung lo ti a ti a van ra le kei chim duhmi cu cu zawn te cu zeidah cu vialte cu van chim ka duh ti si ahcun a um ah khan cun ka thei lo sina belte in thil kha a ken nawi tiang kha kan van kuih dih cikcek le kan van timh ciammam le hlonh ding thil a rak tam ning hi khuaruahhar si a hei hnomh ning hi khuaruahhar a si. Kan i ken dingmi cu khi zat te a si. Suitcase paruk hrawnghrang te kan i ken la, pasarih hrawnghrang te lawng kan i ken la. Kha vialte kha cu kan hman lomi hei ti ko usih mu. Kan hman lomi san a tlai lomi kan hei hlonh ding a hei tam tuk ning cu khuaruahhar bak kha a si. Cu nih cun cawnpiaknak ka thinlung ah a rak rami a um. Zeidah Pathian nih a ka cawnpiak ti si ahcun cu ve bantuk cu minung thinlung le ruahnak he ai lo a ka ti. Na thinlung le na ruahnak hi cu ve bantuk cu a si ee a ka ti. Na thinlung le na ruahnak hi atu i na inn na lo na thianh le na coih dih bantuk hin na khurkharuahnak vialte khi van coih dih tuah hmanh. Na lungput vialte hi van coih dih tuah hmanh. Van khum dih tuah law na chung i a herh lomi a hnawmtammi a thu a theng cangmi a hei tam tuk ning hi na hmuh la ti kha nizan i inn kan thianhmi chungah Bawipa nih ka nunnak a ka cawnpiakmi a si. Monica ihnak khan thlalang ong kha Bawi Lian Thawng nu nih a hnawt. A hnawt le deiku hacoihnak um maw a ka ti le rawl zong ei lo zeimi a hai ceih hnga aw ka ti a um ko um ko ka ti le hacoihnak cu ka hawl le ka hmu lo hi ti le fungzum te um maw ka ti le um ko ka ti le fungzum cu ka hei pek zeithla coih hnga ka ti le a ihnak khan thla lo ong hi ti a hrawnghrang a nak mi ai tom mi kha an hnawh lengmang le an hnawt kho lo le fung a zum mi cun he bak hin a coih cu tuak hmanh u fung a zum mi in a coih cucu bak cun ka thinlung ah a rak ra mi si. Fung zummi hnawh sawhsawh zong in a ngah ti lo. An Clorox kha tanshin i tuah mi an si le ngun te nih a pin hihi cu a pin tuk mi a si le tlawmte lawng nan hman la nan kut nan i hruk la ti cu aw. A pin tuk caah khan a si hi ti ti sawsawh in kut hruk lo in tong ahcun kan kut vialte an kan ei dih, tlawmpal te an kan ei hmanh ah a thak colh. Cu tluk i a pinmi cu kan kut kan i hruk le dawhawh zeidah a si ti si ahcun cu hmanh nih cun an hnawh le cu tluk i a pinmi si zong nih cun an hnawt kho lo le Bawi Lian Thawng nu le bang cu fung in bak in thir zum a fung bak in thal ong te te bak in an hnawmmi cu a coih cu tuak man u zeidah ka chim duh na thinlung ka nun ne na nun ne na ruahnak ne kha coih a hauh caan hi a tam tuk la. A seng bak in a se ai seng i na lung khi a thu a thengmi a ṭha lomi a hnawmtammi mu na ca zongah san a tlai lomi thil midang ca zongah san a tlai lomi thil na thinlung khan ah hin zei bantuk remruam khi tlah na tenh na chiah na khur khuaruahnak ah hin teh zei bantuk lengluang khi dah na tenh na chiah hna. Hnawm kan hlonh bantukin nihin ni caan ah hin Bawipa nih an kan duhmi cu kha vialte kha na pum zongah san a tlai lomi mi ca zongah san a tlai lomi vialte kha ṭheh dih cikcek hlonh dih cikcek a kan duh. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Capo in ka timi hna cu ah kan inn a thiang tuk le um ṭhan ka duh ka um ṭhan la ti awk ding an um ti. Inn kan luhnak le inn pei a thian deuh hi ka ti. Ka ih bak ah khan kan inn chung cu atu hi rak lut ula ai tuai tuk lai ning hi khuaruahhar a si lai na tein a hnawmtammi le a thiangmi a thu a thengmi vialte kan coih dih cikcek kan hlonh dih cikcek cang caah khan ka ih ah khan kan ha a ngam ning ka thian tuk ning hi ka thinlung har a zaang dih. Zei ruangah kan inn kha a thiang tuk ti bantuk khan zei bantuk hnawm hmanh a um la lo ti bantuk khan hnangam tuk in ka it le zahan le bang cu ki imuku thut tuk ah hin tu zing le bang cu Monica pa zingka ar khuang na kal le ka tho kho lo le zangfahnak ten nangmah va kal ko ka celh lo ka ti la thla zong in ka ram tiang zong ka thlah kho ti lo. Kei chim duhmi cu a thiang tuk i inn ah khan ka hna kha a ngam tuk ka za kha a long tuk. Zeidah cu zawn te cu van lak ka duh ti si ahcun nihin ni ah hin Bawipa zong nih a sunhlawih bikmi minung zong nih kan herh bikmi na chungkhur khar zong nih an herh bikmi na fanu na fapa zong nih a hlam bikmi ti hal in a hal bikmi na Khrihfabu kan minung hawi zong nih ti hal bantukin an hal i an hlam bikmi cu dawtnak a si. Cu dawtnak he ai ralkahmi Bawipa nih a lawmh lomi thil nangmah hmanh nih na duh lomi a thu a thengmi kha nihin ni han coih dih tuah hmanh. Hallelujah. Hlonh dih tuah hmanh. Na khurkharuahnak kha i dap tuah hmanh. Na thinlung put kha i dap tuah hmanh. Hlonh dih tuah law coih dih tuah law midang cu chim lo nangmah na nunnak na damnak ah a si lai. Na nunnak na luatnak ah a si lai. Hallelujah. Na ṭhawnnak ah a si lai. Na zaang lai. Zei ruangah dah phurrit pin na um? Innka na van luh bak hin mi nih an ka zoh hin ka kong an ka ceih ko la ti pungsan in na um cu. Anmah tein bia an i ruah le an ni le dawhawh keimah an ka zoh bak in an ka nih na ti cu. Pup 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 bia an i ceih. Na kong an ceih lo. Anmah le anmah kha midang kong te an ceih ko, an fanu kong te kha an chim ve ko. A si ko lo maw? An ka zoh le tipin an ka zoh le an chim thluahmah le ti khin din tein an pawng ka phak le an bia an ngol. Na nei ti cu. An bia an ngol kha si lo, anmah pumpak te kha thei midang nih thei lo awk a ṭha lomi midang nih theih ding i an sian lomi an chungkhur khar an ngamh lomi an chungkhur khar kong te kha an cei ko na kong an cei lo. Zei ruangah dah kha bantuk khurkhuaruahnak vialte kha kan neih? Zei ruangah dah kha bantuk lungputnak lunghrinhnak vialte kha kan neih? Zei ruangah dah kha bantuk a thianghlim lomi mi lunghrinhnak midang va tahnak vialte kha kan ngeih? Zei ruangah atu ka chimmi a hnawmtam cu pei na chungah ai benh tuk cang cu. A hnawmtam cu pei na nunnak ah hmunhma tam tuk a lak cang cu. A thian a herh. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cuti na thian lo ahcun Khrihfabu hna nihin ah hin a donghnak biacah bantuk zong si ve seh law Bawipa nih zeitik caan ṭha an kan pek lai kan hngal lo hi keimah zong zeitik i ka hong tlun lai zong nan kan hngal lo atu nan ka hmuhmi zong hi e a kal a kan kal tak e ti a hlah maw a thiam na cu US na ka ruak hum hna nan rat te au ni dah thei nan mah zong nan ruak hum ah van ra te ve ning law thau ni dah thei a si lo maw cucaah cun bia an kan cah ti zongah nihin cu cu ding ca hrimhrim zongah caan nan ka pek ve mi a si caah khan nan thinlung ah van um ve seh law rak i chinchiah ve tuah. Na nunnak hi nangmah te khan a si ko. Nangmah nih nai thianh a hau. Midang cungah zei ruang hlah kha bantuk lungput kan ngeih viar ti si ahcun nangmah kei nga mah ah a thiang lomi a um caah a si. Nangmah kei na ah hin an hur a thurhnawmmi tam tuk a um caah a si. Khrihfabu hna cu nun he cun Khrihfabu ah na cawlcangh rih ko a si si ahcun cu lungput le cu thinlung le cu sining he na upa hawi lak in na cawlcangh ko rih a si si ahcun cu mit au in na au rih i cu hna in na ngeih rih ko a si si ah khan cun na hawinu na hawipa an si lo kha. Keimah hi ka si hi ti kha nihin ni an a thar in Bawipa nih fiannak kan pe ko seh ti kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Minung vialte nih ka van nolh ṭhan rih lai. Kan herh bikmi cu dawtnak a si. Cu ruangah cun phung phungchimtu dal 15 caang sarihnak ah cun zeitindah a ti ti ahcun dawtnak aa telnak zanriah cu an hringso he lawng hmanh siseh law a thaumi cawsa in thuammi zanriah huatnak aa telmi nakin a ṭha deuh tiah a ti. Sa cu Laimi nih kan sunhlawih tuk le sa ei cu nihin ni ah hin hi tluk in sa kan ei natin zanriah voikhat sa lo in ei hmanh a duh lomi kan um caw. Rawl voikhat kan ei ah satel lo in kan ka an kan thawt lo tiah kan ti cu mu. Sina belte in zeitindah ti dawtnak ai tel lonak ahcun cu tluk i sa um hmanh ah hin kan ca hin huatnak he einak cun kan dolh kho lo. Sihmanhsehlaw dawtnak um ahcun sifak harsa bu te an hringso tein khatlei khat cun cite kan i liah bu zong an kan ka thaw tiah a ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi Khrihfabu chungah hin dawtnak a len lo a si si ahcun zeizong in va cawlcang ko, zeitluk man in nan thawhlawm tam ko seh, nan cheuhra cheukhat tam ko seh. E kan nih cu mino tiah e ti ai ti ko hmanh u sih. Dawtnak a um lo ahcun hi innchungkhur khar hi a ro a carmi a si. Theihthiamnak a um lo ahcun hi ka um hi a har bak la, khuaruahhar a si. Kan pa le cheukhat pawl cu ka bia kha ka cawh dih ko caah a dotdot tein ka chim theng lem lai lo. A cheu innchungkhur khar ahcun inn lawi bak hi kan pasal le hi an huam bak lo. Inn lawi hi an huam bak lo. Zei ruangah ah, a zai hoi ko la kan ti. Inn van lawi hi kan huam lo. A cheu nu le pawl cu kan huam lo. Zei ruangah ah ka lawi la a rak ri hoi ko la me cu. Kan huam lo. Inn lawi hi dawh a ṭih bak in kan ṭih cu. A ngaingai ti ahcun inn lawi hi kan i ngaih bak ding a si. Khrihfabu in Khrihfabu pumh zong hi kan i ngaih bak ding a si. Pathian bia run ngaih lai zong hi kan i ngaih ding bak a si. A si awk ding te khi a si. Zei ruangah dah inn lawi kan ṭih? Zei ruangah dah a caan ahcun Khrihfabu pumh hi hawi lak i van ṭhut ding zong hi kan thla a tlam lo? Zei ruangah kan lakah hin Bawipa nih a herh bikmi tiah an kan chiah piakmi, kan nunnak ah biapi bik in an kan pekmi dawtnak hi na nunnak ah nangmah nih thlah na rak sian ve lo caah a si ko. Nang le kei nih cun kan hei ruah men lai cu amah nih a ti men lai cu anih nih a ka pe lo na ti lai. Pathian bia kha kha kan cawnpiakmi a si lo. Nangmah nunnak in cu dawtnak thlaici cu na tuh ding kha Bawipa nih an kan cawnpiakmi si. Hallelujah! Midang kha tuhter hna hlah. Nangmah nih huatnak na tuh peng ahcun huatnak na zun ve ko lai. Lunghrinnak na tuh peng ko cun lunghrinnak a ra ve ko lai. Mi rem lonak na nunnak ah na tuh peng ko si ahcun mi rem lonak nih an tlunh ve ko lai. Cucaah cun zei thlaici dah na tuh ding a si? Zei thlaici dah kan tuh ding a si? Dawtnak thlaici kan tuh ding si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu dawtnak cu zeidah a si ti cu a si nih cun dawtnak cu zeidah a si tiah na kan ti men lai dah kaw. Dawtnak timi khuaruahhar a simi cu Korin kuat khat dal 13 chungah hin dawtnak timi a sullam hi tling tein a chim. Dawtnak timi cu dawtnak ti cun kha dawtnak cu zeidah a si? Dawtnak a si cun zeidah a si timi hi nungak tlangval ah i dawtnak, dawtnak timi khi zeidah a si ti kha tahchunh lengmang mi a si ko caah khan kha pawl kha tampi in ka chim ti lai lo. Dawtnak tiah Pathian bia nih ṭha tuk in 13 chungah an kan hrilhfiahmi cu dawtnak thlaici cu tuh ko hna usih tiah kan sawmmi hna cu dawtnak thlaici cu zeidah a si ti si ahcun zeitindah a ti ti si ahcun cu dawtnak timi a thlaici tuh dingmi thlaici dawtnak timi a sullam cu thlachiat a ruat ti. Hallelujah. Thlachiat a ruat ti. Laimi cu thlachiat kan hei ruah lo khawh ning hi khuaruahhar a si. Ni nian thlachiat a ruatmi na si ma si lo van i tah hmanh. Thlachiat a ruatmi a si na si le si lo zeitindah na van i tah khawh lai ti si ahcun nangmah ca ṭhatnak lawngte na ca i a ṭha ko tiah na di a riam i midang caah zeihmanh a poi lo timi lungput na neih a si si ahcun kha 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 ai ralchanhmi a si cang. Thlachiat ruah tiah kan timi cu zeidah a si ti si si ahcun zaangfahnak ngeih tiah kan timi cu zeidah a si ti si ahcun nangmah nih na rem thengmi a si lo zongah nangmah nih na lawmhpi thengmi a si lo zongah midang nih an i ṭhathnempi mi a si ko si si ahcun midang nih an i ṭhanchopi mi a si si ko ahcun nangmah lei i na run thlah khawhmi nangmah lei i innka na on piak khawhmi nangmah lei i hmunhma na van ser piakmi te khi dakaw dawtnak timi a sullam te cu a si cu. Thlachiat dawtnak cu thlachiat a ngei, zaangfahnak a ngei timi cu kha zawn te khan ai fun. Kannih tham cu thlachiat kan hei ruah lo ning hi van i tuak hmanh. Nangmah na ca a ṭhat paoh ahcun midang nih zeiti an um zongah a poi in na chia lo. Si ka lo ma cu? Kanmah ca, kan fanu, kan fapa ca, kanmah ca i hlawknak a si paoh cun midang nih an i chuih an i pah cuahmah zongah, midang an ṭah an hram cuahmah zongah, midang an sungh zatlak cuahmah zongah khin nai nuamh ngai a si si ahcun ṭih a nung ngai kha khat nunnak te hrimhrim kha Pathian bia nih a chim bantukin na zun lai ti a ti. Dawtnak cu zeitindah a ti te cun ana a chuak bal lo ti a ti. Aya khi lai tlei bantuk cun hnahchuahnak cu kan van kan langh ti bak lo na tein mi pakhat an ṭhatnak cu kan chim duh bak lo. Mi pakhat an ṭhatnak cu kan chim duh bak lo. Kanmah tu nih kan tuahmi thil ṭha an kan chimpiak lo cu ahcun mi cungah le kan thinhang hoi. Midang ṭhatnak kong le kan chim duh bak hoi lo. Midang nih kan cungah thil lianngan an tuahmi, kan society ah, kan Khrihfabu ah an tuahmi thil ṭha tu cu kan chim duh bak lo na tein kanmah cung i kanmah nih kan tuahmi tu cu midang nih chim hna seh, kan fanu le kan fapa cung i a tami tu cu chim hna seh ti cu kan duh bak. Cucu cu Pathian bia he cun ai ralchanh bak a ti. A lung a puam lo i aa phorhlaw lo, tlabulbal in khua a sa lo, amah zawn lawng ai ruat lo ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A thin a tawi lo, palhnak kha aa cinken peng lo. Palhnak kan hei i cinken peng khawh ning hi khuaruahhar bak hi a si. Ngaihthiamnak kong he pehtlai in an ka timi cu ngaihthiamnak timi hi zeidah a si timi hi kan i ruah lengmang. Monica pa nih hin ngaihthiamnak tling na ngei kho lo a ka ti. Ngaihthiamnak tling na ngei kho lo a ka ti. Kan hei theih dih bantukin CMC zong ka ti ko hna khi zapi lak i ka chimmi a si caah khan maw kan konglam i nan kan theih dih ko caah hin CMC ah khan kai pum kho bak lo, pastor pi ka si na ten mu. Kai pum khawh ve lo ning hi khuaruahhar bak hi a si. A mak tuk. Keimah le keimah hmanh kan ha, keimah le keimah hmanh kan ha, khi keimah le keimah hmanh ka sining kha kan ha tla kho lo. Bawipa na dawtnak la ka thei fawn ko. Piangthar pakhat, thawngṭha chim pakhat, evangelist bantukin thawngṭha a chimmi pakhat. CMC i tlumtla te kai pum khawh lomi hi ka ti le keimah le keimah bak hi ka re a thei. Ka hmuh na han kai phuhrung, mi ka hmuh na han kai phuhrung. Zei ruangah an lakah tlumtla ten kai pum khawh lo caah khan a si ko. A zei dak tikah ka kut zong ka beng kho lo. Caan khat khat te kan i ton i pumhnak caan a chuah man han ka celh bak lo. Asina belte in thawngṭha chim an ka sawm lengmang i ka kal kho lo, kai sonh pat lengmang, ka sonh pat lengmang. Nawl uk pa nih a ka chawnh. Ah, Monica nu a ka ti, Lydia pa nih a ka chawnh. Lydia pa nih a ka sawm lengmang la ka kal bak lo. Zei le zei dah ka sonh tak lengmang. Anmah zong nih an chim ko lai mu. Nawl uk pa nih a ka chawnh, ka kal kho bak lo. Ah, um lai la kal lai na chuak te la lo, kal lai na vai ah cun atu tuan tuk rih ci hi caan ka ngei lo tuk hi tiah kai ti ka hei ti la ka phelh ka phelh ka solh phelh lengmang. Voikhat zan ah thla ka cam i thla ka cam lio Bawipa nih fak tuk in bia ka ruah. A timi cu ah Bawipa, ngaihthiamnak timi hi minung sinak lei cun a si kho lo cu te. Minung nih ka ngeih khawhmi a si lo caah hin thlarau theitlai a si lawng si lo dawtnak timi chungah amah Khrih nih, amah Jesuh Khrih kan conak lawng in kan tlaimi, kan nunnak nih pek khawhmi, kan nunnak nih a huap khawhmi lawng a si caah hin Bawipa nangmah nih na ka bawmh lo cun ka si kho lo. Nangmah nih ka bawm ti hi ka thlacamnak a si. Khuaruahhar a simi cu atu ka chimmi ngaihthiamnak timi kong he pehtlai in mu. Khuaruahhar a simi cu thawngṭha chim an ka sawm i ka thinlung chung ngiarnak pakhat man um lo tein CMC ah thawngṭha ka chim kho. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka thinlung chungah ngiarnak pakhat man um lo tein CMC ah thla ka campi khawh hna. Pathian thangṭhatnak hla ka sa kho. Kai pum ah hin ka tui tuk an sin lak i van i pumh van ṭhut van cawlcangh kut bengh kha. Cu ahcun ka thinlung ah a ra ngaimi cu na philh kho maw hong ka ti hna selaw ka philh kho la lo. Zei ruangah kan buai a fak tuk le ka philh philh khawh ding buainak a si lo. Ka thluak tal a tlau rih lo si lo maw? Ka hrut a hrut lai hrut ning law hei thluak nai tlau ning law ka va philh men ko lai. Ka philh kho lo. Asina belte in a fak maw hong ka ti u law a fak lo. Ka khuaruah a har. Cu zawn te cun ka, ka chim thiam lo. Monica pa ka hrilhfiah lengmang le ai fiang kho lo. Ai fiang kho lo le. Cucu ai fian khawh lomi ce te cu kan pa Reverend Dr. Van Ram Uk nih khan a kan hrilhfiah. A hrilhfiah mi te cu zeitindah a hrilhfiah ti si ahcun hitin a hrilhfiah. Ngaihthiamnak timi cu zei he dah ka tahchunh ti si ahcun hma le hmape he ka tahchunh tiah a ti. Ngakchiat lio i hmape fak tuk in hmape thil pakhat khat nih an kan sehmi hmape khi a ti kan vun hawng i fak tuk in kan hmatmi khi a hmape a lo kho lo ti a hmape a um peng ti a hma um lio cun a fak tuk naten a hmape khi a fak maw ti a fak lo ti naten a hmape um ti Malay kan rat lio khan ni thum chung cu Thailand le ramri ah cun ra ko ka khup tang hrawng hrang hi bawngbi tawi kai hruk ngam lo zapi lakah hin zei ruangah ti cun ai hmapi bak hi khiti a ti bak hi a khat ram tanglei rat kan ti cu fikfa nih an kan sehnak kha kei kha ka hua tuk hoi le khiti a ti bak an hma ciammam le male ka phak bak kai kai cawi le ka khup tang hi tihin ni zong hi kai cawi le sakat hi kai cawi le ka hma hi ti a ti han ka phei hrawng hrang ka ngal hrawng hrang ke hma hma a um dih ma kha kha pawl kha a hma pe hi a tam tuk le nihin ni tiang a lo kho ti lo a hma ka a chung a rak khor dan ma rak fak tuk zei dek a fak maw ti cun a fak lo cu a hmape te um maw ti a um peng cu a hmape ka hmu po ah khan ei mi hmape Malaysia vei ah a hma mi te fikfa ka rat lio fikfa ka sehnak a hma mi kha ka ti peng cu ve bantuk cu a si ti a ka ti a hmaan bak ti a ka ti ka hei chim duhmi zeidah a si ti si ahcun a donghnak ah bia van fun ta ning law Dawtnak timi chungah hin na ti ngaihthiam khawh lonak zong a um lo hnahchuahnak zong a um lo a thin a tawi lo mi pakhat hi minung hi a palh kho cio kan si keimah zong CMC kong hai pehtlai in ka palh ve cu pastor pakhat nih ṭhihruai ding tluk nan ka ṭhihruai thiam hna lo cu thazaang pek ding tluk nan ka pe kho hna lo cu i remter ding tluk nan ka remter kho hna lo cu keimah ka chanbaunak kha ka rak i hmu ve lo cu mi palhnak aa cin keng peng lo a thin a tawi lo midang cungah sualnak midang sualnak cungah khan a di a riam lo biatak tu ah khan aa lawm a lung a dong bal lo zumhnak a ngei ruahchannak a ngei a lung a sau a thin a fual Bawipa nih sunparnak co ko seh cu vialte cu dawtnak timi Khrih Pathian kan dawt i Khrih nih kan nunnak ah hmunhma a lak cang tikah hin ai fun le cu vialte cu cu nun cu kanmah ah khan si loin kan neihmi kan comi Khrih chungah khan ai hngat dihmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu Khrih chungah khan a tlingmi a si. Minung kanmah cun a tling lo sina belte cu Pathian cungah khan a tlingmi a si caah khan nihin ni caan ah zei ruangah thla cu bia cu ralṭha ngai in ka chim khawh ti si ahcun Pathian nih hin Denmark ka chuah tak in US a ka hruai lai ah hin pei ka thinlung chungin hniarnak pakhat hmanh um lo dingin hallelujah ka thinlung ah hin ka ruahnak te zong ah hin a fa te zong hniarnak te le ngaihchiatnak um lo tein Bawipa nih hin amah dawtnak chungah a ummi ka nunnak ah hmunhma a lak le rian a ṭuan ko hi timi hi nihin ni ah hin ka nunnak ah ka hmuh khawhmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A si nih ahcun cucu keimah lawng nih ma ka hei co khawhmi a si. Si hrimhrim hlah. Nihin ni ah hin Khrihfabu hna nan zaten nan nunnak ah cucu Khrih Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka bawi ti a cohlangmi kan zate nunnak ah cu nun cu a co dihmi kan si ti kha hika hmun ah hin van chim ka duhmi a si. Minung kan si caah pakhat le pakhat keimah zong nih nan ngaih kan chiattermi hna um men lai. Nan lung kan fahtermi hna um men lai. Nihin ni caan ah hin ka theih bupin kan fahtermi hna zong um men lai. Ka theih loin nan ngaih kan chiattermi hna, nan lung kan fahtermi hna zong um men lai. Rak ka ngaithiam u ti kha hika hmun hin pulpit tlang zong hin ngaihthiam kan hal hna. Cu ve bantuk cun ka cungah khi khi ka cungah hin nan ngaih a hlan ah khan cun ka ngaihchiatmi zong a rak um ve taktak men ko lai. Ka lung a fafahmi zong a rak um ve taktak men ko lai. Sina belte zeihmanh. zeihmanh a um ti lo timi kha atu caan han pulpit tlang ah hin van chim ka duh. Zei ruangah zei ruangah hla zeihmanh a tan lo ti si ahcun keimah ah khan si loin Khrih dawtnak cu oh Bawipa kan mitthli tlak lio zongah Bawipa hmai i khupbil i thla ka rak camnak kha Hallelujah. Ka lungfah cuahmah lio zongah Bawipa ka thei lo nangmah duh ning in si ko seh tiah Pathian bia kan rel i thla kan rak cam lengmang nak kha nihin ni ahcun Bawipa nih hin lungdong lo ten lungsau ten kan rak umnak kha a theipar pei a ka zunter ve ko hi ti hi nihin ni caan hin keimah ka nunnak zongah ummi a si. Khatlei kan chim si ahcun minung sinak in van chim a si si ahcun ahi keimah santlai lo cawnnak zong hi zeihmanh a ngei lomi Khrihfabu a fa Denmark ram hmanh ah Khrihfabu fa cem te kan nupa ten a hei ra ko mi. Zeitindah USA ram ah Khrihfabu a ngan bik minung 3500 a simi Khrihfabu lakah ahi keimah hna khi pastor ka va ṭuan khawh ning a si hnga. Mi cheu ruahnak cun lam a sial le si ko la tiah nan ka ti men la. Lam sialmi zong zeihmanh a um lo. A zeizong khi a um lo. Ka khuaruah khi keimah zong khi a har ve ko, anmah zong an khuaruah a har ve ko. Zeitindak Bawipa nih rian a ṭuan cang ahcun kai fian khawhmi cu aw Bawipa na rian ahcun na kan fialmi na kan hruaimi ram ahcun tiah inn le lo kan kal tak rian ṭha kan kal tak suingun chaw le va hawi bantukin kan duh ko natein Bawipa ram ca tiah Bawipa tiah kan nunnak ah kanmah le kan si khawh tawk te kan thazaang ṭhawnnak kan par ṭhatnak Bawipa hmai i kan rak tuhmi te hi pei Bawipa a rak i lawm le kan phu kan tawk lo. Bawipa nih minung taksa sinak lei in thlarau lei cu van um rih seh. Bawipa nih hmunhma an kan serpiakmi hi a hei si ve ko hi timi kha nihin ni caan han ka hmuh khawhmi a si. Ka fale nunnak zongah cucu ka hmuh khawhmi a si. Cucaah cun nihin ah thazaang pek kan duhmi hna cu Pathian nih hin na mitthli dor khat zong hi a lak in a tlakter lo. Ka hrawl ka, ka hrai ah ka thawl chungah kan khon piak ti a ti. Pathian nih hin na chawva pianga zong hi a lakka in a lawt tlauter lo. Bawipa nih hin sehkan pakhat a hmai na kum i a khup na bil zong hi Bawipa nih hin a thlawt thlau hrimhrim lo. Midang nih hika kan i pumi coka te i he tiah a hnawmtam te na rak coih le inn na rak phiah le zumput na ṭawl zong kha midang nih an in hmuh lo natein an hmuh piaktu Bawipa um. Hallelujah. Midang fanu fapa zoh dawh loin an um lio caan zongah e tiah na ti an kong caih cu chim hlah. Thla te na rak campiak i zoh dawh nun dawh tein a nun khawh nakhnga tiah thla na rak campiak mi vialte zong kha a nu le a pa le hawi dang nih an in hmuh piak lo zongah hmutu Bawipa um. Hallelujah. Midang nih thil ṭhalo na cung i khua an khan zongah thinlung thiang tein Bawipa nih a hmuh ko. Thil ṭha a si caah kai zuam ding a si ko tiah na timi vialte an hmuh piaktu Bawipa um. Ka cungah Bawipa nih a caan a za cang tiah zeimawzat te thluachuah a van ka coter ve bantukin nangmah zong hi na lungdong hlah. Thil ṭha tu kha na nunnak kan biapi ah chia ko. Dawtnak hi tu ko, dawtnak hi tu ko, dawtnak hi tu ko. Na fanu sinin dawtnak a ra ṭhan lai. Na pasal sinin dawtnak a ra ṭhan lai. Na Khrihfabu sinin dawtnak a rak ra ṭhan lai. Na pawngkam in dawtnak a ra ṭhan lai. Cu dawtnak a rak ṭhan tikah cun cu dawtnak chung i ai funmi vialte kha na nunnak ah a co lai i na chungkhur khar nan co lai i Khrihfabu zongah nan co ko lai. Cucaah cun na nun ka nunnak ah hin dawtnak thlaici a tuh zungzal mi si ko hna usih ti kha Pathian bia in thazaang pek kan duhmi hna si. Bawipa nih kan zate caah a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.